Mon lagu saos ghulâ bân sampèyan bisa èpanyaman, pas Qur'an ta' èpanyaman. Illa walau jabaril khatir. Wala salam min ba'id. Ngello, èko. Nyongghu sholawat ngara sè ngemmes sè ngoca' ngambil èko. Ake sul, dena, sul, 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 sul. Engka panarap la nyongghu sholawat. Ajâ lagu cinta, ajâ, Sul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, ajunan Kiai Muhammad Bakri, ajunan Kiai Haji Syafiuddin, ajunan Kiai Haji Ali Wafa, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bapak Hasan selaku Kepala Desa Batu Putih Lao' beserta aparatur desa, Bapak Supa dan seluruh jajaran tokoh masyarakat, Sahibud Da'wah wa Sahibul Manzil, ajunan Bapak Sahrawan dan Ibu Siti Azizah, Bapak Haris dan Ibu Linda, juga Bapak Haji Mawardi dengan Ibu Husna, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jam'iyah Sholawat Ju' Korsè sè ampon mimpin pamaosan sholawat molaè dâri awal, dâ' sadhâjâ sè alèngghi sa'at mangkèn tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân kaulâ ajunan kalabân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at samangkèn ghi' èparèngè kasempatan untuk ibadah dâ' ajunan Allah. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir terros èparèngè omor sè barokah, èpalanjhâng omor sè tekka hajhât, sehingga kaulâ bân ajunan bânnè coma salamet è Bâto Potè bân sakitarra, tapè è akhèrat dhâddhi orèng sè lo' nyeddhing dâ' narakana Allah. Sè nomer duwâ', ngèrèng ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat ka'dinto, kaulâ bân ajunan sami-sami anyo'on. Samoghâ'â kaulâ è bâkto odi' ghi' bisa'a aziarah dâ' makamma Nabi Muhammad è Madinah. È bâkto sèdhâ kaulâ bân ajunan mandhâr èpapolonga bân Ghustè Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi dhibi' sè ajhânjhi, "Aktsaruhum alayya sholatan kana aqraba minni manzilatan yaumal qiyamah." Dhâri orèng bânnya' nèka, pasèra sè palèng bânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka orèng sè palèng bânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi nèka orèng sè palèng semma' budiyân dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi neng arè kiyamat. Sehingga kennengngan kaulâ bân ajunan è mahsyar ka'dinto tergantung sholawatta è dhunnya. Sè palèng bânnya' maos sholawat nèka sè palèng semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Manabi sajân dhiddhi', sajân jhâu. Sajân dhiddhi'ân polè, sajân jhâuwân polè. Mon sè lo' maca sakalè rowa, lo' ètemmo bârâ' tèmor. Jhâ' è bârâ', jhâ' è tèmor, lo' èpangghi. Kèng mandhâr kaulâ bân ajunan, bân taon rèng Topotè nèka amolodhân, ènggi? Mandhâr molodhânna kaulâ bân ajunan ètarèma'a. Èka mangkèn nèka kan acarana maulid, pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi dan haul. Dua acara mangkèn nèka ègabung dhâddhi sèttong, sèttong acarana maulid, sèttong acarana haul. Dua nèka ca'èpon na'-kana' ngodâ mangkèn èkoca' acara yang kontradiktif, ta' padâ nèka. Sèttongnga abahas masalah orèng lahir, sèttongnga abahas orèng sèdhâ. Maulid itu merayakan kelahiran, haul itu membahas masalah kematian, mengingat-ingat masalah kematian. Dua nèka ta' padâ. Nabi Muhammad nèka orèng sè coma bâdâ haulla, tadâ' mauliddhâ. Nabi Muhammad nèka orèng sè coma bâdâ mauliddhâ, tadâ' haulla. Nabi Muhammad nèka coma kalahiranna sè èbahas. Sèdhâna Nabi Muhammad nèka adâ' sè èbâdâ'aghi acara. Coba bi' sampèyan sambi tèngalè è man-ka'dimman. Ta' kèra bâdâ pangajiân haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ'. Karna Nabi Muhammad nèka, khusus Nabi Muhammad nèka sè bâdâ coma mauliddhâ. Kaulâ bân sampèyan nèka sè bâdâ coma haulla. Orèng Topotè nèka tadâ' mauliddhâ. Adâ' rèng Bâto Potè nèka yang dirayakan hari kelahirannya. Orèng Bâto Potè nèka adâ' yang diadakan acara kelahirannya. Rèng Bâto Potè pas ajâwâb, "Mè' tadâ', jhâ' tang ponakan bân taon ulang taon." Happy birthday to you. Itu bukan maulid, itu namanya milad. Milad nèka mètong omor èbitong dâri bâkto rembi'. Mangkana milad nèka saratta orèngnga kodhu odi'. Mon orèngnga matè, ulang tahunna marè. Bâdâ è kanto orèngnga la matè, ulang tahunna bân taon pagghun bâdâ? Mon ta' kèng ab-sa'ab sè ulang tahun? Tadâ'. Dan Nabi Muhammad nèka bân taon èbâdâ'aghi ulang tahun. Kelahirannya dibesar-besarkan, maulidnya dirayakan. Nèka coma Nabi Muhammad, padahal secara jasadiyah Nabi Muhammad ampon adhingghâl omor, ampon adhingghâllaghi kaulâ ajunan, tapè maulidda pagghun bâdâ. Ka'dinto merupakan kekhususan sè ta' èkaandi' bi' orèng laèn, èkaandi' bi' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Jalaluddin As-Suyuti pas ajâwâb, "Anapa mè' Nabi Muhammad nèka sè bâdâ coma lahèrra, mè' tadâ' sèdhâna?" Èjâwâb sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am." Lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. Tadâ' nè'mat sè lebbi rajâ ètèmbhâng lahèrra Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa ma' lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ? Karna jhâ' sakènga Nabi Muhammad nèka ta' èlahèrraghi, alam bân saèssèna nèka tadâ'. Pas ajâwâb sampèyan, "Bâh, Nabi Adam kan la bâdâ bâlâmbâ'. Padahal Nabi Muhammad kan tadâ', kan Nabi Muhammad nèka nabi terakhir. Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, nèka kan bâlâmbâ' la bâdâ kaadâ'." Èngghi, lakar Nabi Adam ghâlluwân bâdâ è alam dhunnya, tapè secara nur, sebelum alam bân saèssèna ka'dinto èghâbây, Nabi Muhammad ka'dinto ampon èghâbây dâ'-adâ' berupa cahaya. Hal ka'dinto èterrangngaghi neng sèttong kètab, nyamana kètab Daqaiqul Akhbar. Sebelum alam dan seisinya bi' Allah nèka èbâdhi, nur Nabi Muhammad ka'dinto ampon aropa mano' merrak berupa cahaya, nèka ampon èghâbây pertama kali. Dhâddhi Nabi Muhammad secara lahir memang paling akhir, tapi secara penciptaan Nabi Muhammad nèka èghâbây dâ'-adâ'. Sebelum sè laèn èghâbây, nur Nabi Muhammad nèka èghâbây dâ'-adâ' sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan neng kètab Daqaiqul Akhbar nèka èdhâbuwaghi bahwa sadhâjâ sè èghâbây bi' Allah nèka èmondhuttaghi dâri nurra ajunan Ghustè Kanjeng, mangkana ghulâ bân sampèyan nèka ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ nèka ngampong, sehingga lahirra Nabi Muhammad nèka dhâddhi perantara bâdâna alam bân saèssèna. Kèng Nabi Muhammad nèka meskipun alam sè èghâbây gara-gara bâdâ Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nèka ta' endâ' ka dhunnya bân ka alam bân saèssèna nèka. Pramèla ka'dinto, jhâ' kèng ngampong dâ' Kanjeng Nabi ghulâ bân ajunan, torè nga'-kènga'è bân taon kalabân acara maulid. Mon bisa amolodhân, torè amolodhân. Masalah rajâ kènè' èng tergantung kamampuan. Jhâ' samaksa. Mon ta' bisa èparajâ, jhâ' jâ-rajâ tako' otangnga bânnya'. Jhâ' jâ-rajâ, tèngghâl sabiyasa saos. Mampu ngonjhâng 50, 50 orèng. Mampu 20, 20 orèng. Ta' mampu 20, 10 orèng ta' napa. Ta' mampu 20 orèng amolodhân kalèma ya padâ. Ta' bisa kalèma amolodhân katello ya kèng cè' sarana èngghi. Jadi, emma bâdâ molodhân pas katello orèng, nè. Mon katello orèng bânnè amolodhân kèng mènta tolong ngatèng lumari jâ. Tapè umpama ta' bisa, hadirin, pon, tangghâl 12, 12-an nèka ghu'-lagghu', napa teppa' malem Ahad, napa teppa' malem Sennèn, tergantung ghu'-lagghu', cocoghân nèka tangghâl bârâmpa, sampèyan mon ta' bisa amolod, sampèyan ka'dinto ghu'-lagghu', hadirin, ka'dinto matoro' ka masjid, kan 12-an è masjid bâdâ acara. Sampèyan amolodhân è bengkona ta' bisa lo' andi' pèssè. Tèngghâl ta' osa amolodhân è compo'. Malem tangghâl 12 è masjid bâdâ orèng maos shalawat ala asyrafil anam, sampèyan matoro' ka masjid, napa matoro' sabu, napa matoro' salak, napa matoro' jina apa saos, napa ca'na sampèyan, kor jhâ' matoro' ana'na. Masalah ta' bâng-nyombâng, pas ana'na lèma', kella ngakan ka masjid kabbhi, jong, ya. Arèya sè masjid èpaghemmet ana'na ta'. Tapè enten jhughân ta' ponapa, mungkin lakar ta' mampu lo' ponapa, ghi. Tangghâl 12 nèka ghu'-lagghu' ta' èpangghi, napa malem Ahad, napa malem Sennèn, tergantung ghu'-lagghu' nèka. Napa teppa' malem Rebbhu, napa malem Kemmès, tangghâl 1 bulân Molod nèka. Tergantung bulân dhâggi'. Kèng mon sampèyan nèka malem tangghâl 1 teppa' ka malem Kemmès, berarti sampèyan Rabu wakasan, ngghi, dhi' bâri'eng sampèyan ghâridhu. Bâdâ sè abhâjâng, bhâjâng hajat, malem Rebbhu bâri'. Alhamdulillah, adâ' sè nyambit. Berarti adâ' sè abhâjâng sakalè. Hadirin, è bulân Sappar, mangkèn è bulân Sappar, ta' èngghi? È bulân Sappar sè dhi-budhi teppa' arè Rebbhu. Rebbhu dhi-budhi è bulân Sappar, Allah nèka matoron bâlâ sabânnya'an ka'dinto 320.000. Dhâddhi bâlâ nèka bi' Allah èpatoron teppa' bulân Sappar arè Rebbhu dhi-budhi. Pasèra orèng sè terro salamet dâri bâlâ sè jâ-rajâ nèka, sareng ulama èpakon asolat sonnat. Nyamana solat sonnat hajat. Abhâjâng solat sonnat hajat Rebbhu nèka sampèyan. Mon ghu'-lagghu' Rebbhu nèka tangghâl 30, berarti Rebbhu terakhir, Rebbhu è adâ' nèka. Sampèyan abhâjâng solat sonnat hajat empa' raka'at, padâ bân abhâjâng dhuhur. Abhâjâng jhâ' napa? Tergantung sampèyan. Mon sampèyan bisa jâgâ kol 3 malem, saè jâgâ kol 3 malem. Mon sampèyan ta' bisa jâgâ kol 3 malem, abhâjâng marèna Isya malem Rebbhu ta' ponapa. Empa' raka'at, kènga'è, empa' raka'at niyatta. Niyat kaulâ abhâjângnga solat hajat. Usolli sunnatal hajati arba'a raka'atin. Apalagi tako' teppa' ka arba'a takbiratin. Abhâjâng mayyit sampèyan. Arba'a raka'atin mustaqbilal qiblah lillahi ta'ala. Mon ta' apal ca' Arab, ta' osa ca' Arab. Tako' teppa' ka du'ana dhuhur sè èbâca bi' sampèyan. Langsung sanèka, niyat kaulâ. Atè niyat nèka bânnè è colo', è atè. Allah, ta' osa ca'-ngoca' colo', langsung. Allah. Lèsan adhâbu Allah, atè aniyat, niyat kaulâ abhâjâng hajat empa' raka'at karena Allah Ta'ala. Marè nèka sampèyan maca Fatihah. Marè Fatihah maca, "Inna a'thainakal kautsar" 17 kalè. Arapa bânnya' ghâllu? Ya wis, tèdung bhâlâ. Maca "Inna a'thainakal kautsar" bârâmpa? 17 kalè. Marè maca "Inna a'thainakal kautsar" 17 kalè. Maca Kulhu lèma kalè. Bârâmpa Kulhu? Lèma kalè. Pas maca Al-Falaq sakalèyan, maca An-Nas sakalèyan. Sè langkong saè sampèyan nèka mon andi' tasbih sello' kassa, sello' ka tasbih. Dhâddhi maca Inna nèka sampèyan bisa èjhelling dhâggi'. Ghi' ta' napa. Ta' napa, Bu. Aghuli è dhâlem bhâjâng nèka mon karo maghuli sè nè'-kènè' nèka ta' napa. Kèng mon maghuli nèka bahaya. Pun, mulai, pun. Pun. È dhâlem bhâjâng nèka kan ta' ollè aghuli kajâ sampè' tello kalè berturut-turut. Ta' ollè. Dhâddhi sè ta' ollè è dhâlem bhâjâng nèka ghulina ghuli santa' pas tello kalè berturut-turut. Ngghi? Makè ghuli rajâ, makè sanèka mon sakalèyan ta' napa. Allahu Akbar. Kan pas sanèka ta', nèka ta' napa kan sakalèyan nèka. Ngghi. Dua, tello, batal bhâjâng arèya. Kèng mon ta' berturut-turut ta' napa. Tung, nong-nong panabit, pabâli polè. Abit, aghuli polè. Mon ta' berturut-turut ta' napa. Kèng mon berturut-turut batal bhâjâng. Dhâddhi, batal. Ngghi. Kèng mon nèka enten, makè la ta' bu-ambuwân ta' napa. Arapa mè' aghellâ'? Mangkana empèyan è dhâlem bhâjâng nèka mon ghâtel, empèyan ghâtel cèthagghâ. Carana sanèka nè, sabâ' tanangnga, ghârubân sèttong ghârighi' nè, sanèka. Mon dâ' iyâ ghemmet bân jâng-bhâjângnga, bi'. Adâ', adâ' sakalè, yâ. Paham? Dhâddhi, è dhâlem bhâjâng nèka aghuli kajâ ta' ollè. Termasuk aghuli kajâ, ta' ollè nèka aghuli kajâ nèka. Pokokna setiap ruwasan nèka, setiap ruwasan nèka mon èpaghuli nèka mon sampè' tello kalè nèka batal bhâjâng. Termasuk atolè. Mon atolè nèng sakalèyan ta' napa. Empèyan abhâjâng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Pas sandal bâdâ ngèco'. Nèka ta' napa. La abhâjâng nèka empèyan atolè nè mon bâdâ hajat ta' napa, mon bâdâ parlo ta' napa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi empèyan bhâjâng hajat nèka jhâ' nèka empèyan sello' ongka sello' tasbih nèka sello' ghi. Dhâddhi empèyan, "Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Terus, "Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Ta' napa. Dhâggi' pan la marè saroka'at, sè makosong ka sapètès polè, sehingga dhâggi' ka pan roka'at kadhuwâ molaè 17 polè sè nèka. Ta' napa. Dhâddhi empa' roka'at nèka sampèyan abhâjâng hajat, niyat sampèyan untuk nyo'on dâ' Allah mandhâr èpasalamet dâri bâlâ. Bhâjâng abhâjâng hajat sampèyan. Bhâjâng abhâjâng hajat, empa' roka'at padâ bân abhâjâng dhuhur. Dhâddhi empa' roka'at sèttong salaman. Padâ bân bhâjâng dhuhur, pon. Setiap roka'at marè maca Fatihah sampèyan maca "Inna a'tainakal kautsar" 17 kalè. Sè nomer 2, langsung nèka. "Inna a'tainakal kautsar" 17 kalè, pas maca "Qul hu" lèma kalè. Kèng pamarè, Bu, bhunyi "Qul hu, qul hu, qul hu." Maca "Qul hu" lèma kalè, Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan. Dhâddhi, setiap roka'at empa' nèka baca kabbhi. Setiap empa' roka'at, ghi' bhuru baca kabbhi. "Inna a'taina" 17, "Qul hu" lèma kalè, Al-Falaq sakalèyan, An-Nas sakalèyan. Marè abhâjâng, sampèyan pas angka' astana anyo'on ka Allah. Napa sè èkadu'a? Ta' osa aca' Arab. "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on apasalamettaghi dâri sadhâjâ bâlâ sè èpatoron bi' ajunan è arè Rebbhu terakhir è bulân Safar." Sanèka pon. Aca' Madhurâ saos. Ta' osa theng-pletheng ca' Arab, tako' teppa' kaduwâna. Tako' teppa' kaduwâna hajji sè èpanjhâman. Jelas, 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 ghi? Paham, paham? Ter padâ salamet. Amin. Allahumma. Pon. Hadirin, dhâddhi molod nèka untuk ngagungngaghi Ghustè Nabi Muhammad. Bân coma Nabi Muhammad sè bâdâ maulidda, salaèn Nabi Muhammad nèka tadâ', adâ' maulidda. Jelas, jelas, ghi? Pon. Mangkèn ngallè ka haul, ègas marè. Baru amolaè. Nyengko ta' ollè saghâmi' mennit bi' sampèyan. Haul itu artinya 1 tahun. Haul. Orèng sèdhâ ollè sataon, haul yang pertama. Orèng sèdhâ ollè 2 taon, haul yang, orèng sèdhâ ollè 3 taon, Haul yang ketiga, ca'èpon rèng Madhurâ èkoca' 1000 arè. 1000 arè nèka aslina lo' sampè' 3 taon. 1000 arè nèka 3 taon èkorangè 65 arè. Kèng lo' kodhu teppa' 1000 arè nèka, Bu. Makè lo' teppa' padâ. Kan orèng, Pak, mon talèmbâs bârui. Bâdâ kan sè kan? Mon ta' dâpa' lopot. Iyâ, pola ta' dâpa' lopot. Katangghâl, Bu. La haula wala quwwata illa billah. Ro molèya kadâ', nah. Jâ' arè pamolèya kadâ', rè, ta'. Ya, kadâ' haul pula. Ta' langkong pun. Panitia nyarè kisak panitia. Kè atolè pempentong bânnè ngakowa. Hadirin, haul nèka perhatikan, ghi. Essèna haul nèka sè poko' bâdâ empa'. Sè poko' bâdâ bârâmpa? Empa'. Nomer sèttong, maos Al-Qur'an. Nomer sèttong, maos, nèka èpakon bi' Nabi Muhammad. "Iqra'u Yasin ala mautakum." Iqra'u, maca sampèyan kabbhi Yasin, dâ' sorat Yasin, ala mautakum, dâ' orèng sèdhâna sampèyan kabbhi. Mon andi' rèng sèdhâ maca'aghi surah Yasin. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki nolès sèttong kètab. Nyamana kètab, Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit minal A'mal. È dâlem kètab nèka èsebbhuttaghi, hadirin, bahwa orèng sèdhâ nèka bhâkal salamet bânnè coma èmaca'aghi Yasin. Sè penting Al-Qur'an, mon ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka sè sèdhâ, maka sè sèdhâ nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet. Amin. Napa saos sorat Al-Qur'an? Mangkana ghulâ bân ajunan, sampèyan mon entar ka kobhurân, sampèyan nèka ngèbâ Qur'an. Mon ta' ngèbâ Qur'an, sampèyan ngèbâ HP sè bâdâ Qur'anna. Dâpa' ka kobhurân sampèyan awwali kalabân ngolok salam, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ta' onèng sampèyan langsung ca' Madhurâ, "Assalamualaikum, Buk Mistia. Assalamualaikum, Buk Maryam." Bâdâ, Yam. Umi entar ka kèyam. Bu, pas gumegel lagi wa kèwaè hoso. Assalamualaikum ka orèng sèdhâ nèka, hadirin. Orèng sè sèdhâ nèka onèng ka sèra sè entar bân ajâwâb ka salamma kaulâ ajunan. "Ya'lamu man yazuruhu wa yarudduhu." Orèng sè matè nèka onèng sèra sè entar bân ajâwâb ka salamma. Kèng ghulâ bân sampèyan, kajâwâbhânna orèng matè nèka ta' onèng bân ta' ngèdhing. Bhunten, ghulâ asokkor ka Allah ta' èpangèdhing. Mon pas sampè' ngèdhing, cècèr mèkè sandellem, ya. Assalamualaikum ya darku. Waalaikum. Sampèyan toju' nèngkong padâ, toju' padâ è bârâ'na kobhurân dâ' tèmor. Ta' osa ila hadratin mon ta' onèng, ta' osa aca Arab, tèghâl langsung Fatihah, ghânjhârânna èkèrèmmaghina ka Nabi Muhammad, sadhâjâ ghuru, bân ka eppa' sè ampon sèdhâ, Al-Fatihah. Langsung maca Fatihah. Marè maca Fatihah sampèyan maca Qur'an, napa saos sè èbâca? Kasokan. Kèng è dâlem hadis, ketika bâdâ sèttong sahabat nèka nyabâ' kemah è sèttong tempat, ketika nyabâ' kemah è sèttong tempat, ternyata tempat nèka teppa' ka kobhurân. Pas bâdâ orèng sè maca tabarruk è tempat nèka. Kalagghuna èkabâlâ dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, dân kaulâ malemma nyabâ' tenda, dân kaulâ ta' onèng jâ' è tenda nèka bâdâ kobhurân." Pas bâdâ orèng maca tabarruk. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Hiyal mani'ah, hiyal munjiyah min adzabil qabri." Sorat Tabarok, sorat Munjiyat, ka'dinto sorat sè bisa dhâddhi dhâng-ngaddhâng dhâri sèksa kobhur. Orèng sè maca Tabarok bân ba'da maghrib otabâ sabbhân malem maca Tabarok, maka budiyân ketika sèdhâ lo' kèra toras dâ' ka sèksa kobhur, hadirin. Jhâ' karo amin bâca. Engko' ngala' aminan sapa sè lo' tao? Bân malem bâca Tabarok. Otabâ orèng sèdhâ pas èmaosaghi sorat Tabarok, maka orèng sèdhâ ka'dinto bhâkal èpasalamet dhâri sèksa kobhurra Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan teppa' ka orèng sè jhughân padâ èpasalamet. Amin, Allahumma. Maca Tabarok, maca sorat napa saos? Ta' langkong, ghi. Kaulâ bân sampèyan maca Qur'an nèka sè langkong saè. Salastarèna Qur'an nèka èbâca pas adu'a sampèyan. Du'ana sanèka. Mon ca' Arab sanèka. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na minal Qur'anil azim hadiyatan wa wasilatan ila hadrati nabiyyina wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina. Mon ca' Arab, sampèyan ta' osa ca' Arab, marè ngajhi, angka' astana. Ya Allah, dân kaulâ sè ngajhi Al-Qur'an ghi' bhuru, ghânjhârna bi' dân kaulâ èbâghiyâ. Ghânjhârna sè ngajhi Qur'an dân kaulâ ghi' bhuru, èbâghiyâ ka embu' sè ampon sèdhâ, èbâghiyâ ka bapa' sè ampon sèdhâ. Sanèka. Dhâddhi ghânjhârna èbâghi, èkèrèmmaghi. Kèng ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan sè bisa ngèrèm ghânjhârna Qur'an ka orèng sè sèdhâ nèka, mon kaulâ bân sampèyan sè ngajhi ollè ghânjhârân. Mon kaulâ bân sampèyan sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghina napa mon ghânjhârna ta' ollè? Ta' osa rèng ngajhi, rèng alako ka Malaysia sè bisa akèrèman pèssè ka Madhurâ, mon sè alako èghâji. Mon ta' èghâji, napa sè èkèrèmmaghina? Sala ta' èghâji, ètangkep polisi Malaysia, yâ naghi kèrèm dâri Madhurâ pèssè, yâ. Maka, ngajhi nèka kodhu ollè ghânjhârân ghâllu, ngajhina kodhu teppa'. Ta' langkong, Ka', dân kaulâ kala' ngabâlâ. Tako' padâ bân è Bhângkalan. È Bhângkalan nèka bâdâ kagiatan nyamana khotmil Qur'an, hataman. Ca'na rèng Bhângkalan muqaddaman. Mon bâdâ orèng sèdhâ biyasana pas ka kobhurân, pas èberri' Qur'an ghân sajjusan, pas ngajhi ghân sajjusan nèddhâng sampè' hatam. Bâdâ kanto biyasana ghi. Napa nyamana, kan? Oh, hataman kèya. È Bhângkalan nèka, hadirin, ngajhi hataman nèka, bâdâ sè ngajhina nèka mon ca'èpon dân kaulâ ta' ollè ghânjhârân. Dhâddhi, mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân, ka sè matè ta' amanfaat. Napa sè èkèrèmmaghina mon sè ngajhi ta' ollè ghânjhârân? Ma' ètemmo jhâ' ta' ollè ghânjhârân. Sè partama, ikhlalun lil ma'na. Ma'nana Qur'an èdhu-budhu. Mon bâdâ orèng ngajhi pas Qur'anna nèka ma'nana sampè' rosak, hadirin, sala ta' ollè ghânjhârân èlaknat bi' Qur'anna nèka. Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Bânnya' orèng ngajhi Qur'an sala ta' ollè ghânjhârân bi' Qur'anna èlaknat. Bâdâ è Bhângkalan ngajhi sanèka nèka, lè. Sè ngajhi karo sè ètemmo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budin. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala innahu hamidun wa ma yarji'un wa ma hum bikharijin wa hum bikharijin minha inna fi dzalika laayatin liqaumin yu'minun wa ma hum, sang malaèkat apa sè èbâca? Nèka makè la ngajhi ta' ollè ghânjhârân. Sala ta' ollè ghânjhârân èlaknat bi' Qur'an nèka, hadirin. Jelas, jelas. Bâddhung nèka. Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè. Sampè' sowarana ta' kalowar. Karo akebbhi' bâriyâ. Mon tang colo' èkabâlâ nga' tarbilum, bhentong jhughâ marè nèka. Apa? Jhâ' ngoco' lè' èkabin bi' ko' kemaren. Cermet ko'. Bâdâ ngajhi. Nèka mon sampè' ngajhi sanèka, hadirin, mè' kodhu kèng ngajhi, empèyan abhâjâng. Sè maca Fatihah, apa? Fatihah ta' èkèdhing bi' kopèngnga dhibi', bhâjângnga ta' sah. Karna sè èkoca' maca nèka ayyusmi'a nafsahu, kodhu èkèdhing bi' abâ'na dhibi'. Mon abâ'na dhibi' nèka ta' ngèdhing, nèka ta' ènyamaè maca. Itu apa dengan bhâjâng? Allahu Akbar. Tera kemmiya, ya. Bâdâ-bâdâ sè ngajhi sanèka kan? Adâ', jhâ' sa'-kassa' todus. Bâdâ polè hataman nèka, polana dhing sè laèn la para' marè, dhing bân dhibi' ghi' karè bânnya', mokka' ghândhu lèmpèr. Ngakosul, ngakosul. Sul. Mau buka gendul bereng. Nèka napa makè hataman mon bânnya' nèka, ya? Bisa jadi ta' ollè ghânjhârân sakalè, hadirin. Tinggal ngajhi nèka. Mungkin dhâ-padhâ sahataman Qur'an ta' paraddu sakalè. Tinggal ngajhi Yasin nga' ghellâ' areng-sareng ka sabâ. Saèyan. Enten ghulâ bânnè alarang hataman, lho, hataman bagus, hataman saè. Kèng carana kodhu pateppa'. Itu, Pak. Ta'qilun, ya'lamun. Daripada ngajhi nga' nèka, tinggal Yasin nga' ghellâ', kan saè pas maca kabbhi ta' ènggi. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sini. Bânnè ta' ollè ngajhi ghâncang, ngajhi ghâncang nèka ta' napa. Imam Syafi'i pon sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Berarti Imam Syafi'i nè mon ngajhi ghâncang. Tapè ghâncang ngajhi nèka ta' ollè sampè' nyacat dâ' ka Qur'an, jhâ' sampè' Qur'an pas obâ ma'nana. Mon nga' ghi' bhuru bânnè karo aobâ ma'na, adâ' ma'nana mon ghi' bhuru jhuwâ. Jelas, jelas? Paham, ghi? Tèngghu Madinah. È Madinah nè ngajhi ghâncang. È Mekkah nè ngajhi ghâncang, ghâncang. Coba, Madinah. Hah? إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Kencang, kan? Kencang nèka, tapè kan jelas, huruf jelas nèka. È Mekkah, ghi' bhuru Madinah. È Mekkah, èko Syekh Abdurrahman Sudes, kencang kèya. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Kan kencang, kan? Kobotè lao'. Ta'qilun. Yaghfirun. Yabsurun. Tao lagu dimma jiyâ. Kencang ghâllu lopot. Laon ghâllu padâ. Ta' nèng pahataman mon laon ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Walladina, walladina kafaru, kafaru, wa kadza. Wa kadzabu bi abi. Orèng lèbât nyambit, "Bâdhuk bân Qur'an." Allahumma sholli ala Muhammad. Qur'an nèka lo' padâ bân sè laèn, hadirin. Qur'an nèka lo' padâ bân sè laèn. Kaulâ bân ajunan, haid, maca Qur'an ta' ollè, kan? Apa-napa? Karna Qur'an nèka bânnè kalam biyasa, Qur'an nèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan ta' andi' wudu nyeddhing ka mushaf nèka. Ollè? Bacaan Qur'an nèka lo' padâ bân sè laèn. Jelas? Mon lagu saos kaulâ bân sampèyan bisa èpanyaman, pas Qur'an ta' èpanyaman. Walau jabarul khatir. Wala salam min ba'id. Ngello, èko. Nyongghu sholawat ngarasi kemmes ngoca' ngambil èko. Ake sul, dena, sul, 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 sul. Engka panarap la nyangghu sholawat. Aja lagu cinta aja, Sul. Wala risalah ya hadir. Toyib, toyib, ya, Mak. Mak toyib, Bang. Saya toyib, toyib. La haula wala quwwata illa billah. Ya, jhâ' sini, nèka bânnè, jhâ', bânnè lagu sholawat, nèka lagu cinta, kèng, jhâ'. Karena mau nggak niku, Allah, Allah. Jhâ' bânnè lagu. Ta' sanèka rèng Madhurâ. Jhâ' ghulâ nemmo Facebook rè' bâdâ rèng Madhurâ èwawancarai bi' rèng Arab. Rèng Arab ngoca', "Wa bihadza na'rifu dzalika kullah." Ca'na Madhurâ, "Amin ya Allah, amin. Amin, amin." Padahal rèng Arab pakè ngadâ-kandhâ nèka. Ya, bah, rèpot ko panca Arab, bah, sholawat. Bener. Bânnè, bânnè. Makè cinta ca' Arab nèka bâdâ lagu cintana kèya bânnè ka panca Arab. Èkèng mon kebetulan bân pas onèng ca' Arab, sè binè' abit è Mekka, sè lakè' abit è Mekka, pas padâ pèlak ca' Arab, saè sakalè mon atokar è dinna' ro pas padâ ca' Arab. Dhâddhi nyaman bi' tatangghâna, "Mè' ta' soghi yâ, ma' bârâ' jhâ' bân arè istighosa è kowa." Padahal atokar, dinah kèng ca' Arab. "Is fi gol, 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 is fi gol." Adâ' è matè mor, ya Allah, atahlil du kalè sakejjhâ'. Napa, Bu? Hah? La akemmè la, nah. Kilo-kilo terros, cecaghi terros. Tarik napas, keluarkan. Ta' kèra ngara' apèmpèssèn. Dhâddhi bânnè kodhu ca' Arab, iyâ makè ngangghuy bhâsa Indonesia. Mon laguna nèka abahas Nabi Muhammad, makè laguna ollè mari, oh, mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 marilah. Mè' ta' rè-marè la. 12 Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin, Nabi Muhammad dilahirkannya. Kan bâdâ lagu sanèka ghi? Nèka makè lagu bhâsa Indonesia nèka ollè ghânjhârân. Kaulâ bahas laguna. Bâdâ polè lagu sanèka nè. Bagaimana hatiku tak merasa bangga. La kopa'. Orangnya ramah tamah, berbudi bahasa. Nèka sè maksud ca'èpon Nabi Muhammad, ca'èpon Guru Safruddin Martapura. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Makin sè aobâ, pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang aghâbâyân cukemmi. La cukemmi, Bi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi orèng èhaulè nèka bhâkal salamet mon bâdâ bârâmpa? Empa'. Nomer sèttong, Al-Qur'an. Èmaca'aghi, kèng ta' langkong. Sè sèdhâ nèka bhâkal salamet mon Qur'anna bâca'anna, mon Qur'anna bâca'anna lopot, ta' kèra amanfaat ka sè matè. Dhâ'âr maghânjhârânna sè èbâghi ka sè matè, jhâ' sè maca dhibi' bhâi ta' ollè ghânjhârân. Jelas? Kèng mon sè orèngnga ollè ghânjhârân, maka sè matè nèka bisa salamet kalabân Qur'an nèka, hadirin. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ'â, orèng sèdhâ'â bân orèng sèdhâ nèka padâ maca'aghi Yasin. Mon bâdâ orèng sèdhâ'â pakon maca'aghi Yasin, orèng lastarè sèdhâ jhughân èpakon maca'aghi Yasin. Nah, ghellâ' kasakan Yasin, èngghi. Sareng-sareng, saèyan nga' kassa. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sèttong mimpin, sè laèn noro' bunte', kèng sè langkong saè sè mimpin nebbhu' Qur'an. Anapa? Maca nèka ollè ghânjhârân, nèngalè Qur'an nèka ghânjhârân laèn. Dhâddhi maos ghânjhârân, nèngalè Qur'an ghânjhârân. Dhâddhi sè mimpin maca Qur'an. Nomer sèttong ma'lè ghânjhârânna atamba, sè nomer duwâ' tako' kalèro. Wah, nèka apal, Tad, nèka apal Yasin. Bânnè ta' parcajâ. Makè apal, mon èberri'in emmèk nèka pas ngètèk, pas ngetter, makè apal èlang. Serrèng ghulâ mangghi rèng maca Yasin, Yasinna ta' lemmare, jâ, Bu. Wa ayatun ora abâli polè kaadâ'. Yâ bâdâ rèng maca Yasin, Yasinna langsung pas marè bâdâ. Yâ gara-gara bânnè ta' apal ngètèk. Kapan ngetter èlang èkaloppaè. Bânnè kèng ta' apal. Yâ akhèrra ollè satengnga, Yasinna langsung marè jâ. Asllina sè èbâca nèka. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Berhubung ngetter. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Ibu dinyambi, "Cocok, Kak, lekkas ngakan," nèko. Napa-napa polè solat lanjhâng. Santrè. Nèka carèta nèka. Santrè pasa'an kasakan prèyan èngghi. Prèyan akhèr ngalèlèng pon kalmat towana. Jhâ' la santrè pangimam, kalmat towana amamum kabbhi. Ngetter hadirin. Bura lebbung let sorat, jhâ'. Teppa'na ngetter, bânnè ta' apal. Jhâ' mon teppa'na ngètèk èlang. Apidato bhâi. Bâdâ rèng apidato kapan notopa bâli kaadâ' polè. Kita bânnè ngètèk nèka. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Shalli bâli, diadâ' polè pidatona. Nèka mon sampè' ètorot, makè sampè' 5 arè lo' toron di panggung rè. Ya, itu kan. Itu paling ngètèk, abâ santrè. Ngimami kon kalmat towana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wah, akè pekkabbhi mattowana nyaman nonggu mentang calon manto rè. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Jhâ' la teppa'na ngètèk. Innal insana lafi khusr. Illa, illa, èkaloppaè. Illa, illalladzina, illa, illa, illa. Obo, embana pas nyambit. Ora la. 5 mennit ilat. Modâ iyâ bhâjâng dhibi', Bang. Ora la. Ora la. Jhâ' itu padâ ngètèk èlang. Iyâ, bâ, jhâ' la santrè, Pak, iyâ, bâ. Engko' itu mo èterrossaghi. Illa, illa, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Embana pagajah, amin dukalèna, Cong. Apa, Sun? Di Qur'an. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ pamaosan Qur'an molaè ghellâ' ètarèma. kalabân samporna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sebel deh. Kaulâ nèka èondhâng è kanto ba'da maghrib. Ba'da kaulâ abhâjâng maghrib, napa nyamana masjid sampèyan, Kas? Masjid An-Nur. Kaulâ abhâjâng maghrib Masjid An-Nur, tako' ta' nyapo. Langsung pas ka kanto. Alhamdulillah, adâ' orèng sakalè. Mèra. Nah. Èngghi binè'an jâ' abit. Kècènga' lakè'an kas-lekkas dâ' iyâ. Masang kocca la marè. Sella koccana ta' ghin komba. Kotor kocca celleng kan sanèka hebat, Bu. Èngghi. 3 taon makè ta' salèn, dâ' rèng tao kèng bâuna. Koto matè kabbhi dâlem, ta. Karna koto ka rèng lakè' nèka ta' endâ', èngghi. Arapa? Bâuna koccana rowa, Bu. Jâ' 3 taon ta' salèn sakalè. Aduh, mon nè'-binè' nèka sè mangkat mangkèn, jâ' molaè bâri'. Sampèyan la jâ' akopa'. Jâ' sampèyan mèka kanto ngèbâ HP sakejjhâ', sakejjhâ' HP-na kala', bânnè ghujjhâng, Bu. Kaya nga' binèna Mister Bean kaya gitu. Ah, dia pakai video pandai jâ' ko' jâ. Jadi aja ki video. Oh, papa anu ko'. Ta' langkong, ta' langkong nèka HP-na kala' nèka. Jadi oleh dia tuh gini. Mon tempona ghântheng bâghellâ' rong kota syuting. Jika, Pak. Du kalè nèka nyuting, sè mèr sèttong ghi' uru keteng adâ' iyâ. Paghellâ' keteng adâ'. Nèka jâ' ghi' bâgiyân nèka. Hah? Bib, jangan begitu. Baca. Pon, Quran pertama. Nomor dua, sedekah. Nèka bukan bâdâ ghi. Sedekah. Sedekah nèka sedekana ka sè sèdhâ nèka. Mangkana mon ghi' anyama rèng Madhurâ mon cang ghulâ salamet kabbhi. Rèng Madhurâ nèka lebura sedekah, Bu. Èngghi, Ka'? Bu, sajân molotan, ya Allah. È dimma bâdâ berkat, corajâi bân berkat rèng Madhurâ. Ya, mungkin tiap kabupaten nèka tradisinya beda-beda. Tapi coba tèngghu neng HP sampèyan. Jâ' mon molotan è Madhurâ bâdâ sè berkat, ta' èberri' 10 ghândung ngèdângan. Bâdâ, bâdâ kan, ghi? Bâdâ èberri' ajâm odi' tu ngèdângan. Bu, ghulâ mèkkèr mèlo atamanco ajâm jâ. Bâdâ berkat panè pèkol tèghâl buwâ ghentang, ya Allah. Akhèrra masyarakat bâdâ sè pajhung-ajhungan berkat. Ya, to potè rèya. Mon sè amolotan teppa' ka sè malarat, pas ana'na sè rontar, kakè konjhângan dong. Kakè, Pak, engko' kennyang. Aduh, mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, jâ' onjhângan kol 2, kol 3 la asèla. Jâ' kol 12 bi' binèna la jâgâ-jâgâ. Kon ka' towan. È dissa biyasana matta'an. Matta'an. Lakèna dâteng ka onjhângan ollè berkat, jâ' arebbhu'ân bân ana'na. Dâ'enna', na', dâ'enna', jâ' li-ghuli, na', jâ' endher kakan, ko' bânnè kèng ngala' kèng terro tao essèna pas èbitong. Kalèkong entar ka pasar to potè, dhâddhi sapasar sè èkarassan. Lè', kon ka' towan rajâ'ân taon bâri', èko. Arapa, Yu? Adâ' nya' lettèk. Adâ' nya' lettèk. Bâdâ sè dâ' iyâ? Entar kabbhi orèngnga. Alhamdulillah, ya kakè sè èkoca' rèya. Ta' ollè, ghi, ta' ollè, adâ' bhidhâ'aghi. Pola tempona bânnya', ya rejhekkèna sampèyan bânnya'. Pola tempona dhiddhi', rejhekkèna sampèyan ya kèng tadâ'. Ghi? Jhâ' dhâ-kakandhâ ka orèng, jhâ' la-bâlâ ka orèng. Molodhân nèka bânnè untuk tatangghâ, tapè untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sodako sèttong, Qur'an, duwâ', sodako, nomer tello'. Ka'dinto ènyo'onnaghi sapora. Ènyo'onnaghi sapa? أستغفر الله لأهل القبور، أستغفر الله لأهل القبور، أستغفر الله لأهل القبور. Orèng matè sè ènyo'onnaghi sapora, dhusana sè matè nèka bi' Allah èsapora kabbhi. تدخل في قبورها بذنوب كالجبال، وتخرج من قبورها فيغفر لهم بدعاء الأحياء. Makè matè dhusana anong-ghunong, kèng mon ènyo'onnaghi sapora, ghemmet dhusana adâ' sakalè. Amin, koyu. Cengngeng. Anu, akeddhep sakalè. Iki baca tuh cinta kangko kaki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènyo'onnaghi sapora. أستغفر الله لأبي، أستغفر الله لأبي، أستغفر الله لأبي. Embu' matè kèya. أستغفر الله لأبي وأمي، أستغفر الله لأبي وأمي. Majhâdhi' matè kèya. أستغفر الله لأبي وأمي ومسنجي وسنية ومستيا، أستغفر الله. Lagi di suami ro'an ini, Sir. Ya. Ngabâto. Arah. Apa aja? Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor sèttong, napa sè èpakon kèrèmmaghi? Qur'an. Nomor dua, sedekah. Nomor tello', nomor sèttong Qur'an, nomor dua sedekah, nomor tello', langsung ngelang. Kita toron lè kaloppaè. Sèttong Qur'an, dua sedekah, nomor tello' istighfar otabâ ènyo'onnaghi sapa? Nomor empa' sè terakhir, napa sè èpakon kalako ka orèng sèdhâ? Du'a, du'aaghi. Du'aaghi. Ta' osa aca' Arab, ta' osa aca' Arab. Sampèyan bân marè abhâjâng, angka' astana, "Ya Allah, rèng seppo dhân kaulâ ampon sèdhâ. Ta' langkong dhân kaulâ nyo'on ka ajunan. Mon rèng seppo dhân kaulâ dâlem kabâdâ'ân ollè nè'mat, tambâi nè'maddhâ. Mon rèng seppo dhân kaulâ dâlem kabâdâ'ân èsèksa, paambuwâghi sèksana." Sanèka, Bu. Sanèka. Ta' osa aca' Arab, ta' osa aca' Arab. Padâ. Ma'lè malam sampèyan mon kadhi panjhennengngan, ma'lè sampèyan nambâi khusyuk, ma'lè ngartè ka sè èbâca. Tèngghâl ca' Madhurâ saos, ca' Madhurâ saos. Daripada aca' Arab dhâggi' pas budhu. Allahumma jannibna syaitan. Hah? Malem Jum'at, Kè. Bâ kaulâ lo' dhâddhi lem Jum'at, Bu. Adu'aaghi rèng towa maksoddhâ. Makè lem Salasa kaulâ. Oke, lem Jum'at makè ènggi. Ah, ayo, lè. Apa kaulâ dhâggi' ghi' ngallèya ka paraghâ'ân, Bu. Ra onèng paraghâ'ân sampèyan? Kaulâ dhâggi' ghi' ngallèya ka paraghâ'ân. Kaulâ toman ta' langkong para hadirin, kaulâ lèmana bulân ghi' ngallèya ka paraghâ'ân. Ibu bapak bisa tanya, "Paraghâ'ân dâjâ, paraghâ'ân lao', Kè?" Èjâwâb bi' kaulâ, "Tergantung olona, Kè." Pon, sè bâdâ empa' mandhâr bâdâ'â manfaat lagi. Empa' nèka kènga'è, empa' nèka kènga'è. Mon bâdâ orèng sèdhâ, pas empa' nèka èkalako ka sè sèdhâ. Sè sèdhâ nèka èpasalamet, èpabhâjhrâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor sèttong, èkèrèmè ghânjhârân Qur'an. Nomor dua, èsadhâkaè. Nomor tello', ènyo'onnaghi sapora. Sè nomor empa', èdu'aaghi. Anyo'onnaghi sapora bân adu'a, lo' kodhu ca' Arab. Èbâlina polè. Anyo'onnaghi sapora ka rèng sèdhâ bân adu'aaghi, lo' kodhu ca' Arab. Ca' Madhurâ ta' napa sampèyan? Ya Allah, dhân kaulâ anyo'onnaghina sapora orèng towa duwâ' sè ampon sèdhâ. Anyo'onnaghina sapora eppa' dhân kaulâ. Anyo'onnaghina sapora embu' dhân kaulâ. Padâ hadirin bân èsapora dhusana. Dhâddhi lo' kodhu ca' Arab. Mènta ka Allah nèka ngangghuy bhâsa napa saos. Karna min ayyi lughatin yuqbal, du'a kaulâ bân ajunan nèka min ayyi lughatin tuqbal, dâri lughat napa saos, tuqbal, ètarèma lughat nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngangghuy bhâsa napa saos, bhâsa nèka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Bâ ta' la marè, Pa'. Ètambâ'âna lèma'. Apa sè ètambâ'âghina? India. Sapa usul India jiyâ? Mayu, mayu, mayu. La, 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 la. La, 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 la. Yella. Keluar HP-na pan India, yâ kan langsung. Ta' ollè lagu la jiyâ. Saka'dinto. Jam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna wa ma tasaddaqna hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina, wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim. Khususan ila jami'il marhumin wal marhumat min abai wa ummahati Bapak Sahrawan wa Ibu Siti Azizah, wa ila jami'i arwahi abai wa ummahati Bapak Haris wa Ibu Linda, wa ila jami'i arwahi abai wa ummahati Bapak Haji Mawardi wa Ibu Husna, wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina, wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim 'indal qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. La tu'adzibhum wa adkhilhumul jannah ma'al anbiya. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim, wa in kanu musi'ina fatajawaz an sayyi'atihim, waj'al thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna fidaan wa fikakan wa najatan wa salaman lahum minan niran, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi barakatil Fatihah.